Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita masih lagi diberi oleh Allah kesehatan, peluang untuk menambah ilmu pengetahuan agama, dan kita mohon kiranya Allah Subhanahu wa taala panjangkan usia kita sehingga menemui bulan berkat, bulan Ramadan yang sudah semakin hampir. Pelajaran kita pada hari ini adalah bahagian terakhir dari kitab Semat Ramadan. Puasa Ramadan sempurna dan berkesan. Bahagian yang terakhir di bawah tajuk kelebihan Lailatul Qadar dan lain-lain. Lihat muka surat 58. InsyaAllah minggu hadapan kita akan sambung dengan buku ini. Pendinding rumah, pengantin, dan baby dari gangguan syaitan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa boleh dapatkan buku ini di dalam Shopee. Buku ini akan kita jadikan rujukan akan kita bedah insya-Allah sebagai pengganti buku Semat Ramadan yang berakhir insya-Allah pada hari ini. Sebagaimana kita telah sebut sebelum ini, 10 Ramadan terakhir adalah merupakan kemuncak malam-malam yang sangat istimewa dalam Islam. Karena pada malam itulah diharapkan akan turun Lailatul Qadar. Tak kira di manapun kita sedang berada. Bila kita ingin tahu tentang Lailatul Qadar dan kelebihannya, kita boleh lihat di dalam surat Al-Qadar dari ayat pertama hingga ayat akhir. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
ayat 1 hingga ayat terakhir ayat 5. Terjemahannya, sesungguhnya kami telah turunkan ia, yakni Al-Quran, di malam kemuliaan, di malam Lailatul Qadar. Tahukah kamu apakah malam Lailatul Qadar itu? Lalu dijawab sendiri oleh Allah. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Turunlah pada malam tersebut malaikat-malaikat dan Jibril untuk mengurus segala urusan dengan izin Tuhan mereka. Dan Lailatul Qadar itu berakhir hingga terbit fajar. Malam Lailatul Qadar penuh dengan keberkatan. Malam Lailatul Qadar penuh dengan keberkatan. Ini dijelaskan lagi oleh ayat yang lain dalam surat Ad-Dukhan ayat 3 hingga ayat 5. Menjelaskan tentang Lailatul Qadar. Ingat, tafsir Quran dengan Quran adalah tafsiran yang paling tinggi kualitinya. Allah menerangkan Quran diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Apakah malam Lailatul Qadar itu? Dijelaskan oleh surat Ad-Dukhan ayat 3 hingga 5. Ustaz baca dulu. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amran min indina. Inna kunna mursilin. Ada sedikit salah type. Bukan innana. Inna sebenarnya kelebihan nun satu. Inna artinya sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada suatu malam yang diberkati. Dan sesungguhnya kamilah yang memberi peringatan. Pada malam itu dijelaskan segala urusan yang dengan penuh hikmah. Yaitu urusan yang besar dari sisi kami. Sesungguhnya kami adalah yang mengutus rasul-rasul. Okey. Bila kita combinekan dua ayat ini, dua surah ini, surat Al-Qadar dari ayat 1 hingga 5, surat Ad-Dukhan dari ayat yang ketiga hingga ayat yang kelima, maka dapatlah kita ambil kesimpulan seperti berikut. Sila dengar baik-baik. Kata para ulama akidah, ulama tafsir, Lailatul Qadar ada 3 makna. Maksud Ustaz, Lailatu maknanya malam. Disambung dengan Al-Qadar. Al-Qadar itu ada 3 makna. Al-Qadar untuk makna pertama, maknanya kemuliaan. Dengan makna tersebut,
Lailatul Qadar membawa makna malam kemuliaan. Makna Al-Qadar yang kedua sempit. Karena pada malam Lailatul Qadar sangat banyak malaikat turun dari langit memenuhi permukaan bumi. Yang apabila para malaikat itu dapat dilihat oleh mata kasar kita, tidak ada ruang yang kosong. Semuanya diisi dengan malaikat. Sehingga mereka berpusu-pusu, bersempit-sempit. Karena crowd-nya yang luar biasa pada malam itu. Itu makna kedua. Malam yang sempit. Bukan maknanya malam yang pendek, bukan. Karena sangat banyaknya malaikat di langit turun ke permukaan bumi. Sehingga permukaan bumi sempit dengan malaikat-malaikat. Tidak ada ruang yang kosong. Semuanya diisi malaikat. Yang ketiga, makna ketiga Al-Qadar, yaitu takdir. Jadi Lailatul Qadar maknanya malam penentuan takdir. Nah, bila ditanya mengapa Pak Ustaz Lailatul Qadar dengan makna malam kemuliaan? Karena pada malam itu siapa yang beramal saleh, beramal ibadat, Allah beri ganjaran yang luar biasa, lebih baik dari beramal 1000 bulan. Yang apabila 1000 bulan itu jadikan tahun bagi 12, ia akan menjadi amalan kita di malam itu lebih baik daripada kita beramal hampir 84 tahun. Oleh sebab itu sangat layak malam itu dikatakan malam kemuliaan. Bila Al-Qadar dengan makna sempit, kita telah jelaskan. Sangat banyak malaikat-malaikat dari langit turun memenuhi permukaan bumi. Ingat, apabila satu-satu tempat banyak didatangi oleh malaikat, mesti tempat itu adalah istimewa. Mengapa fadilat salat di dalam Masjidil Haram sama dengan 100,000 kali salat di tempat yang lain? Mengapa di dalam Masjid Nabawi bila kita salat sama dengan 1000 kali salat di tempat yang lain? Begitu juga Masjidil Aqsa lebih baik atau mendapat fadilat setiap salat 500 salat. Karena 3 masjid itulah masjid yang paling banyak malaikat diturunkan. Sehingga ganjarannya berganda-ganda. Itu sebabnya mengapa salat berjamaah di masjid lebih besar fadilatnya daripada salat walaupun berjamaah di rumah. Karena masjid adalah tempat yang paling banyak malaikat. Malaikat bila ramai, itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah memiliki malaikat-malaikat khas berterbangan di atas muka bumi untuk melihat di mana di atas permukaan bumi ada majlis ilmu. Lalu bila sebahagian malaikat mengetahui ada majlis ilmu, lalu malaikat sesama mereka saling panggil memanggil, wahai malaikat-malaikat sekalian, di tempat anu tu ada majlis ilmu. Lalu mereka pun sama-sama turun. Sebabnya kelebihan atau fadilat majlis ilmu luar biasa. Sampai Nabi sebut, siapa datang ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Mengapa begitu besar fadilat?
kelebihan majlis ilmu, sebab ketika kita sedang menekuni majlis ilmu, sama ada secara offline, hadir di surau, di masjid, di dewan, atau di majlis ilmu, atau secara online seperti ini, majlis ilmu juga, ganjarannya luar biasa. Karena di dalam majlis ilmu, kita hadir bersama para malaikat. Yang ketiga, Lailatul Qadar dengan makna penentuan malam, penentuan takdir. Ini dijelaskan oleh surat At-Taghabun. Sesungguhnya kami turunkan Quran di malam yang penuh berkat. Nah, berkat maknanya sesuatu yang banyak. Itu sebabnya bila kita beramal bertepatan di malam Lailatul Qadar, kita layak mendapat ganjaran yang banyak. Kemudian apa kata Allah? Pada malam itu dijelaskan segala urusan yang penuh hikmah. Urusan yang besar dari sisi kami. Ia membawa makna. Pada malam itu, Allah suruh malaikat-malaikat menulis semua yang dipohon dan didoakan oleh manusia. Minta supaya rumah tangga harmoni. Minta supaya anak cucu lulus dengan cemerlang dalam examnya. Minta supaya anak cucu jadi anak-anak yang saleh dan salihah. Minta supaya hidup berkecukupan, tidak papa, tidak miskin. Minta supaya memiliki akidah yang mantap. Minta supaya beribadat dengan ibadat yang sempurna sebagaimana yang diajar oleh Rasul. Minta kepada Allah supaya memiliki akhlak yang mulia. Minta di malam 10 Ramadan terakhir, segala permintaan kita akan ditulis oleh malaikat. Bila sampai ditulis oleh malaikat sesuai dengan yang kita minta di malam itu, itulah gambaran hidup kita setahun mendatang. Ini yang dimaksud dengan takdir hauli. Takdir hauli maknanya takdir tahunan. Ada namanya takdir azali. Ada namanya takdir hauli, takdir tahunan. Ada namanya takdir yaumi, takdir harian. Ustaz ada tulis pembahagian penulisan takdir ini di dalam buku 1. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah edisi baru. Edisi lama memang tidak ada. Sebab Ustaz dapat baru pembahagian ini berdasarkan kitab Qada dan Qadar. Oleh sebab itu, yang selalu disebut-sebut malam nisfu Sya'ban, tukar buku, tutup buku lama, buka buku baru, tidak ada dalil sama sekali dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi yang ada dalil pertukaran buku lama dengan buku baru, ia bermula di malam Lailatul Qadar. Dia akan berlaku pada malam Lailatul Qadar sesuai dengan permohonan setiap manusia. Itu sebabnya 10 Ramadan terakhir jangan banyak tidur. Jangan malas. Sibuk dengan buat kue mue. Sibuk dengan cat rumah, renovasi rumah, dapur. Sehingga kadang-kadang jangankan malamnya tidak qiyamul lail, qiyam Ramadan. Siang pun kadang-kadang ada yang sampai tak berpuasa. Salah sangat.
Sebabnya Lailatul Qadar oleh para ulama disebut sebagai Sayyidul Layali, Sayyidatul Layali, penghulu semua malam dalam setahun. Kalau Nabi Muhammad penghulu semua nabi dan rasul, menunjukkan keistimewaan baginda. Kalau hari Jumaat dikatakan penghulu semua hari dalam seminggu, kalau hari Arafah penghulu semua hari dalam setahun, kalau Ayatul Kursi penghulu ayat-ayat Al-Quran, seluruh Al-Quran penghulunya Ayatul Kursi, maka 10, maka penghulu semua malam dalam setahun, itulah dia malam Lailatul Qadar. Dengan perincian yang telah kita sebutkan tadi. Sekali lagi, jangan malas. Lebih-lebih lagi pada 10 Ramadan yang terakhir. Tak kira malam genap ke atau malam ganjil, terus beramal. Mudah-mudahan kita mendapat Lailatul Qadar. Mudah-mudahan doa-doa kita diperkenankan oleh Allah. Minta agar disehatkan badan, jasmani dan rohani, agar mendapat husnul khatimah, agar memiliki iman yang mantap. Pagi ini Ustaz minta tim tolong share satu ceramah agama yang cukup bagus dari salah seorang ulama terkenal Indonesia, Kiai Haji Zainuddin, Izzat Zainuddin. Beliau bercakap dalam lebih kurang 3-4 minit tentang kelebihan mempertahankan akidah. Sila dengar. Sama betul dengan apa yang Ustaz perkatakan selama ini. Akidah sangat mustahab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita berpindah. Sikap manusia ketika berpuasa. Ada 14 jenis manusia. Ada 14 jenis manusia. Tolong dengar baik-baik. Kemudian tanya pada diri masing-masing. Yang kita ini termasuk jenis yang mana satu? Ustaz baca sedikit mukaddimah. Keadaan muslim-muslimat tidak sama dalam mereka menghadapi dan melalui bulan istimewa Ramadan. Tak sama. Ada di antara mereka yang bersungguh-sungguh mencari kelebihannya. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Tetapi tidak kurang pula di antara mereka yang lalai berbuat demikian. Berikut ini akan dipaparkan beberapa jenis umat Islam di dalam bulan Ramadan. Diharapkan dengan paparan ringkas ini, Anda dapat membuat penilaian dengan jujur terhadap diri sendiri, termasuk ke dalam klasifikasi atau kategori muslim-muslimat yang manakah sebenarnya diri Anda. Ingat, peluang keemasan ini belum tentu dapat Anda temui pada bulan Ramadan berikutnya. Yang pertama, sebahagian manusia berpuasa Ramadan hanya sebagai adat, bukan ibadat. Adat maknanya tradisi. Bukan didorong oleh imannya. Bukan mengharap ganjaran dari Allah.
Maksudnya, karena orang ramai bulan Ramadan semuanya puasa, dia pun puasa. Ini memberi isyarat, kalau orang ramai tidak puasa, dia juga tidak puasa. Itu maksudnya, pendorong dia beribadat hanya adat, bukan ibadat. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang berpuasa imanan, didorong oleh imannya, karena Allah yang suruh. Dalam ayat 183 Al-Baqarah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam." Orang-orang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Dan pendorong keduanya selain iman, ihtisaban, agar mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah di akhirat nanti. Agar masuk dalam pintu khas namanya pintu Rayyan. Agar mendapat ganjaran melebihi daripada amal-amal yang lain. Allah akan beri ganjaran orang yang berpuasa sesuka hati Allah. Tidak ada limitnya. Itu sebabnya apabila dia berpuasa sekedar adat, besar kemungkinan dia tidak mendapat fadilat itu. Na'udzubillah min dzalik. Kita mohon dilindungi oleh Allah dari menjadi manusia jenis pertama ini. Yang kedua, sebahagian manusia berpuasa menahan dari apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mereka berbuka dengan apa yang diharamkan oleh Allah. Izinkan Ustaz menerangkan secara bebas. Ini kelebihannya. Bila sebelum mengajar kita baca dulu. Begitu juga para jemaah sebelum belajar baca dulu teks. Kalau baca teks, kita ingat pada garis besarnya. Bila mendapat penjelasan, lagilah mantap. Ustaz baca. Walaupun Ustaz tulis. Ada sebagian manusia jenis kedua ni, mereka dapat menahan apa yang Allah halalkan. Tapi sayangnya mereka berbuka dengan apa yang Allah haramkan. Tak fahamlah Pak Ustaz apa maksudnya. Buka peti ais di siang Ramadan, ada minuman, ada makanan, ada buah-buahan. Kita beli dengan duit yang halal. Kita sanggup menahan tak mau makan. Itu maknanya kita dapat menahan dari apa yang telah halal. Isteri kita yang telah bertahun-tahun berdasarkan akad nikah yang sahih. Karena Allah larang jangan gauli, jangan adakan hubungan kelamin di siang Ramadan. Padahal isteri itu halal bagi kita. Sanggup kita tahan. Tetapi pada masa yang sama kita mengumpat. Kita memfitnah. Meninggi suara kepada mak bapak. Bertengkar sana, bertengkar sini. Malah ada di antara jamaah yang tikam nomor ekor dalam bulan Ramadan. Rashwah itu dilakukan di siang Ramadan. Ini maknanya. Terhadap apa yang Allah halalkan, mereka mampu tahan. Puasa maknanya menahan, tapi mereka tidak tahan terhadap apa yang Allah telah haramkan. Itu bermakna kita telah berbuka. Jangan harap puasa demikian akan mendapat nilai di sisi Allah Azza wa Jalla.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yada' qaula zur wal amala bih, falaysa lillahi hajatun ay yada'a ta'amahu wa syarabah." Hadis riwayat Imam Bukhari. Siapa yang tidak dapat meninggalkan perkara-perkara yang tak senonoh, sama ada ucapan atau perbuatan, Allah tidak memandang perlu dia sampai menahan makan dan minum. Makan minum sajalah, sebab puasamu juga sia-sia. Okey, itu jenis yang kedua. Jenis yang ketiga, sebahagian umat Islam tidak suka makan sahur. Ini ada yang jenis ini. Kononnya hendak menghadapi hari raya, hendak slim badan, tak mau gemuk, tak mau buncit, lalu tak makan sahur. Ada. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam banyak hadis, "Tasahharu fa inna fi sahuri barakah." Makan sahurlah. Makan sahur itu membawa berkat. Tasahharu walau bi jur'atin mimma. Bersahurlah walau dengan seteguk air. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Selawat malaikat maknanya Allah, malaikat mohon pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa orang yang makan sahur. Itu makna selawat malaikat. Makna selawat Allah, Allah cucuri rahmat dan berkat. Tak maukah? Ini belum lagi kita bercakap tentang perbezaan antara puasa umat Nabi Muhammad dengan puasa ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Nabi menyebut, Ustaz tulis di sini, faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitab aklatus sahur. Pembeza antara puasa kita umat Muhammad dengan puasa ahli kitab Yahudi dan Nasrani adalah makan sahur. Tak pasal-pasal. Kita puasa macam puasa Yahudi dan Nasrani. Selain tidak mendapat fadilat yang kita sebutkan tadi, keberkatan hidup, mendapat selawat Allah dan selawat malaikat, mendapat keberkatan, kita juga bila meninggalkan sahur dengan sengaja, sudah mirip-mirip dengan puasa Yahudi dan Nasrani. Sedangkan Nabi bersabda dalam hadis yang sahih, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai amalan satu kaum, maka dia termasuk ke dalam kaum itu. Tak pasal-pasal jadi Yahudi dan Nasrani. Walaupun hukumnya sunat. Sahur. Walau dengan sebiji apple. Walaupun dengan segelas orange juice, lemon. Walau tak semestinya makan nasi biryani gam sampai 2-3 pinggan. Bukan itu. Okey. Nah, sekarang kita berpindah pada yang keempat. Sebahagian mereka makan sahur 2 jam atau 3 jam sebelum azan subuh. Walaupun 2 jam, 3 jam sebelum azan subuh termasuk sahur, sebab sahur membawa makna timing. Bukan 4 jam pertama itu namanya masaan, evening. Bukan 4 jam pertengahan antara jam 10 hingga jam 2 itu namanya nisful lail, midnight. Yang namanya sahur ialah 4 jam sebelum masuk
atau azan subuh. Walau tapi kurang berkat. Walau makan sahur jam 2:30, jam 3, sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadisnya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, la yazalun nas bi khair ma ajalul fitr wa akharus sahur. Manusia senantiasa dalam kondisi kesehatan yang baik ketika mereka berpuasa selama mereka amalkan dua perkara. Cepatkan buka, lambatkan sahur. Azan saja maghrib langsung berbuka. Jangan tunggu. Walaupun dengan sedikit makanan. Dan lambatkan sahur sebagaimana yang diriwayatkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengakhiri sahurnya lebih kurang membaca Quran 50 ayat. Kalau hari ini jam 6:10 sudah subuh, kita dapat baca Al-Quran 50 ayat lebih kurang setengah jam, makanlah jam 5:30. Berakhir 5:45 atau 5:50. It's okay. Itu yang the best. Kita berpindah kepada yang kelima. Sebahagian umat Islam ada yang tidak melakukan salat kecuali pada bulan Ramadan. Allahu Akbar. Sebahagian manusia tidak salat kecuali dalam bulan Ramadan. Karena orang ramai salat, dia pun salat. Tapi bulan-bulan biasa, dia tidak salat. Maka apabila Ramadan berakhir, maka berakhir pula lah salatnya. Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, dah tak salat lagi. Dengan alasan kolonial, dengan alasan kononnya Rasul bersabda, as-salawatul khams wal jum'ah ilal jum'ah, hingga akhir hadis. Antara salat yang 5, antara Jumat ke Jumat berikutnya, antara Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa, selagi dosa itu bukan dosa besar. Yang Rasul maksudkan itu dosa kecil. Siapa kata meninggalkan salat itu dosa kecil? Meninggalkan salat adalah dosa besar setelah dosa syirik. Jangan jadi manusia seperti ini. Yang keenam, minta maaf, kita ada 14 persoalan. Sebagian manusia ada yang bersungguh-sungguh menjaga salat tarawihnya, tapi sayangnya mereka mengabaikan salat fardu. Zuhur, asar, maghrib, isya. Tarawih saja ikut. Ini salah sangat. Sebagaimana pembahasan kita beberapa hari yang lalu atau semalam tentang ummatan wasata. Ummatan wasata itu maknanya umat yang adil, lagi umat pilihan. Makna adil meletakkan sesuatu pada tempatnya. Di antara meletakkan sesuatu pada tempatnya, kita mestilah dahulukan yang wajib baru yang sunat. Jadi dalam hal ini, tarawih dia beria-ia sangat. Salat fardu diabaikan. Salah lagi. Lebih-lebih lagi terhadap
dua salat yang sangat istimewa, yaitu Isya' dan Subuh. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, dua salat yang paling berat bagi orang munafik, yaitu Isya' dan Subuh. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjanjikan pada hadis yang lain, siapa yang dapat salat Isya' berjamaah, seolah-olah dia mendapat qiyamul lail setengah malam. Siapa yang dapat salat berjamaah subuh, seolah-olah dia telah mendapat pahala qiyamul lail semalaman suntuk. Belum lagi apabila habis salat subuh, dia berzikir pula sampai terbit matahari, dia mendapat fadilat seolah-olah telah pergi haji dan umrah dengan sempurna. Allahu Akbar. Manfaatkan. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat boleh tidak percaya dengan apa yang Ustaz cakap. Kalau itu sekedar pandangan Ustaz. Tapi dalam hal ini Ustaz sertakan ayat Quran. Dalam hal ini Ustaz sertakan hadis Nabi. Bila tolak, itu bermakna anda sedang tolak Allah dan Rasul. Quran kalamullah. Hadis Nabi kalamur Rasul. Dia adalah jenis takabur yang paling berbahaya. Sebagaimana sabda Nabi, takabur itu ialah menolak kebenaran dan menghina manusia lain. Barangkali dalam persepsi masyarakat kita yang namanya takabur merendahkan manusia lain. Betul, tapi itu adalah derajat takabur nomor 2. Nomor 1, daf'ul haq atau batrul haq, menolak kebenaran. Betul tak segala yang datang dari Al-Quran adalah benar belaka? Betul tak segala yang datang secara sahih dari Nabi itu adalah benar belaka? Sebab Nabi maksum, sebab ucapan Nabi adalah wahyu. Anda boleh tidak percaya pada siapapun, termasuk Uday. Tapi bila Uday mampu mendatangkan ayat Quran, hadis Nabi, Anda tidak tergolong takabur pada Uday saja, tapi takabur kepada Allah dan Rasul. Sebab Uday telah bawakan ayat Quran dan hadis Nabi yang sahih. Hati-hati. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam At-Tirmizi, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarratun min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang apabila di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar zarrah. Takabur dengan makna itu, menolak kebenaran. Oleh sebab itu, bila ceramah seperti ini, YouTube seperti ini, kita share, bermakna kita telah watawasau bil haq. Kita telah berpesan-pesan dengan kebenaran atau dakwah. Sebarkan. Sebab bagi Ustaz, topik puasa pada hari ini merupakan kesimpulan dari pelajaran puasa sebelumnya. Yang ketujuh, sebagian manusia ada yang bersungguh-sungguh melakukan qiyam Ramadannya dengan salat tarawih dan witirnya, serta ibadat-ibadat lainnya seperti tadarus Al-Quran. Tetapi sayangnya mereka mengabaikan ahli keluarganya, yaitu isteri dan anak-anaknya. Mereka tidak dinasihati atau diikut sertakan ahli keluarga, isteri dan anak-anak. Tidak diikut sertakan supaya mengisi bulan Ramadan dengan ibadat. Padahal Allah telah berfirman,
pada ayat 6 dari surat At-Tahrim, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Jadi orang-orang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Aisyah berkata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layali wa ayqaza ahlahu wa shadda mi'zar. Adalah Rasulullah apabila masuk saja 10 Ramadan terakhir, beliau hidupkan malam-malamnya, beliau bangkit ahli keluarganya, dan beliau cerut ikatan kainnya. Maknanya baginda tidak lagi bergaul dengan istri. Fokus kepada ibadat. Rasulullah. Role model. Kita tidak. Kalau istri saja. Suami dibiarkan. Anak dibiarkan. Ada suami, dia saja beribadat, tak digalakkan istri. Tidak jadi masalah bila tidak sama-sama ke masjid atau ke surau. Sebab wanita di rumah dibenarkan. Kalau dapat dibawa bersama, tak ada kebimbangan ke surau atau ke masjid, lagi bagus, lagi baik. Pokoknya mereka hendaklah mempertingkat amal ibadat siang dan malam. Yang ke-8, sebahagian manusia ada yang membawa serta anak-anaknya yang masih kecil. Nah, ini satu hal lagi. Lebih-lebih lagi mereka yang belum mumayyiz, belum sampai 7 tahun. Orang sedang salat, berkeliaran anak-anak, boleh mengganggu kekhusyuan dan ketenteraman jemaah yang lain. Bila dimarahi anak, lalu bapaknya marah, tapi anak yang masih kecil dibawa, kecuali anak-anak yang sudah mumayyiz. Dan disebut pula tentang adab-adab salat berjamaah. Jangan. Ingat selalu kaedah ringkas dari Nabi, la darara wala dirar. Jangan kamu rosakkan diri kamu. Jangan kamu bahayakan diri kamu. Jangan kamu mudaratkan diri kamu. Dan jangan pula kamu memudaratkan orang lain. Membawa anak-anak yang masih kecil, 4 tahun, 5 tahun, belum dapat membezakan baik buruk, besar kemungkinan boleh mengganggu ketenteraman jemaah yang lain. Jangan. Kalau ada, kalau pernah buat kesilapan masa silam, jangan ulang lagi. Yang ke-9, sebagian manusia dalam bulan Ramadan ada yang sangat gemar membanding-bandingkan antara satu imam dengan imam yang lain. Oh, imam itu sedaplah. Oh, imam itu beginilah, begitulah. Walaupun itu sebenarnya tidak dilarang, tapi sebaiknya tinggalkan. Sebaiknya tinggalkan. Kita ikutilah mana-mana salat qiyam Ramadan yang kita merasa lebih khusyuk, lebih tenang. Karena imamnya jaga tumak ninahnya, jaga bacaannya, walau tidak begitu panjang. Apalagi salat tarawih, maknanya salat rehat. Salat tarawih dari kata rih, itu ambil angin. Dari perkataan itu juga muncul rehat, istirahat. Tarawih dari akar kata yang sama, yaitu salat relax. Oleh sebab itu sangat tidak tepat bila kita salat tarawih dengan gopoh-gapah. Yang ke-10, sebagian manusia ada yang bersungguh-sungguh menjaga tarawih dan witirnya serta qiyam lainnya hingga pertengahan Ramadan.
Ada juga yang sungguh-sungguh sampai pertengahan Ramadan. Tapi separuh Ramadan terakhir dah mula hilang. Padahal sebenarnya 10 setengah bulan terakhir Ramadan bermula 15 itu. Lebih-lebih lagi pada 10 Ramadan terakhir. Itu yang paling istimewa. Itu diabaikan. Tidak salah meramaikan. Bersungguh-sungguh pada 10 Ramadan yang terakhir. Sepatutnya 15 Ramadan yang terakhir lebih lagi dipertingkatkan. Sebagaimana amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang Ustaz bacakan tadi. Kana idza dakhala al-ushr al-awakhir ahya al-lail wa ayqaza ahlahu wa shadda al-mi'zar. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila memasuki 10 Ramadan terakhir, beliau hidupkan malam-malamnya dengan i'tikaf. Beliau bangkitkan ahli keluarganya dan beliau tidak lagi menggauli istrinya. Makna asalnya baginda akan cerut ikatan kainnya. Dengan makna tidak menggaulinya, menggauli istrinya lagi. Fokus kepada ibadat. Yang ke-11. Sebagian manusia ada yang tidak pernah mengenal Al-Quran kecuali hanya dalam bulan Ramadan. Tak kenal Quran. Baca Quran dalam bulan Ramadan. Bagus. Bukan tak bagus. Tapi bila berakhir Ramadan, Quran pun ditutup. Kalau ada sampul, masukkan dalam sampul. Kemudian buka almari, letakkan di almari. Hanya dilihat. Bye-bye Quran. Jumpa lagi. Ramadan akan datang. No. Salah. Quran hendaklah dibaca setiap hari. Tak kira berapa banyak yang kita dapat baca. Setiap hari. Yang ke-11, yang ke-12. Sebagian manusia ada yang gemar membaca Al-Quran tetapi tidak berusaha untuk memahami kandungannya. Nah, bahagian ini Ustaz selalu sebut. Kita baca Quran, tapi kita tidak faham apa yang ada dalam Quran. Padahal Allah SWT tegur dengan begitu keras. Dalam surat Muhammad ayat 24. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha? Mengapa mereka tidak tadabbur Al-Quran? Apakah hati mereka sudah terkunci mati? Tadabbur maknanya kita baca Quran kita faham. Itu sebabnya tadabbur selalu diartikan dengan menghayati Al-Quran. Fahami Quran lalu diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Itu namanya tadabbur. Kita tak nafikan membaca Quran ada kelebihan tersendiri. Tiap huruf 10 ganjarannya. Sehingga kata Nabi, aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Tidak. Alif satu huruf, ganjarannya 10. Lam satu huruf, ganjarannya 10. Mim satu huruf, ganjarannya 10. Alif lam mim saja dah 30. Yang ke-13. Ada juga golongan yang gemar membaca Al-Quran dan memahami tafsirannya. Tetapi sayangnya dia tidak mengamalkan apa yang telah difahaminya dalam kehidupan seharian. Allahu Akbar. Entah sudah yang ke berapa ratus kali agaknya Ustaz sebut. Kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5. Iman pada Quran, dia adalah kalamullah. Tilawatuhu, baca Al-Quran dengan makhraj tajwid yang betul. Al-fahmu bihi, coba memahami Al-Quran dengan membaca tafsirannya atau tadabburnya.
Baru yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Baru yang terakhir, tablighu ilal akharin, sebar-sebarkan kepada orang lain. Demikian ditulis oleh Dr. Ahmad Asrar dalam kitabnya Madza Yajibu 'alal Muslimina Tijahal Quran. Apakah kewajiban ke atas orang Islam terhadap Al-Quran? Ada 5. Tak cukup dengan iman, lalu baca. Tak faham. Kalau tak faham, tak akan mampu mengamalkannya. Kalau tak faham, tak mengamalkan, automatically tak akan dapat menyampaikan kepada orang lain. 5. Itu sebabnya Ustaz berusaha mengajak para jemaah belajar tafsir, belajar akidah, belajar al-asma'ul husna. Semua rujukannya Quran Sunnah, Quran Sunnah, Quran Sunnah. Dengan harapan mudah-mudahan kita semua layak mendapat syurga Allah. Dan ketika di dunia kita terhindar daripada kesesatan. Itu sebabnya Ustaz sangat happy, gembira bila para jemaah merasakan berpuas hati dengan penyampaian Uday. Uday bukanlah orang yang terbaik, tetapi Uday coba nak menyampaikan secara profesional, memperkenalkan tentang manhaj. Jangan lupa esok kita akan belajar selain kuliah subuh Al-Asma'ul Husna, jam 10.30 kuliah duha. Kelebihan orang yang mempelajari agama dengan manhaj. Bahaya orang yang belajar agama tanpa manhaj. Apa makna manhaj, Pak Ustaz? Kita dah jelaskan pada minggu lalu atau 2 minggu yang lalu. Esok kita akan jelaskan lebih detail lagi apa makna manhaj. Betapa pentingnya kita belajar berdasarkan manhaj. Antara lain, belajar agama mesti ada referensinya. Dalil Quran dan Sunnah. Bukan cakap-cakap kosong. Islam agama yang kita anut bukan agama nenek moyang. Dia agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Oleh sebab itu, menjadikan Islam sebagai cara hidup berdasarkan apa yang kita warisi dari nenek moyang tak cukup. Apalagi kadang-kadang sesetengah warisan nenek moyang bercanggah dengan ayat Quran dan sunnah Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba tengok apa kata Allah ketika menjelaskan poin yang ke-13. Mathalul ladzina hummilut Taurata summa lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Perumpamaan orang yang diberikan kitab lalu mereka tidak memikul kitab itu. Mereka tak ubahnya bagaikan keledai yang memikul buku-buku yang tebal. Itu literal translation. Mereka yang dipikulkan atau diturunkan kepada mereka kitab, maksud di sini Taurat. Dan mereka itu adalah ahli kitab, Yahudi dan Nasrani. Betul tak Yahudi dan Nasrani diturunkan oleh Allah kitab, terutama Yahudi. Lalu dimaksudkan di sini adalah Taurat. Tapi bagaimana sikap Yahudi terhadap Taurat?
Mereka tidak memikulnya. Tidak memikulnya maknanya mereka tidak jadikan Taurat sebagai pedoman. Taurat yang original ya, yang diturunkan kepada Musa. Mereka tidak mau memikulkannya. Tak mau memahami Taurat, tak mau jadikan pedoman hidup. Mereka tak ubahnya seperti donkey, himar. Mereka tak ubahnya seperti keledai yang kemana-mana memikul buku-buku yang tebal. Buku-buku yang tebal dibawa kemana-mana. Tapi keledai sedikit pun tak faham apa yang ada di dalam buku. Pak Ustaz, apa pengajaran yang dapat kita ambil sebagai umat Muhammad? Kata ulama tafsir, sesuai dengan kaedah ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Quran bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Tapi pengajaran dalam Quran adalah seumum lafaz itu. Itu bermakna apabila umat Nasrani yang diturunkan kepada Nabi Isa kitab Injil, mereka tidak mau jadikan kitab Injil itu sebagai pedoman hidup, mereka juga bagaikan keledai yang memikul kemana-mana, tapi tak faham. Ustaz harap kita dapat memahami. Ayat tersebut juga mengandung sindiran nyata dari Allah terhadap umat Nabi Muhammad yang diturunkan Al-Quran. Al-Quran dihusung ke hilir kemudi, dikepit kemana-mana, belajar Quran. Tapi apa yang dalam Quran tak difahami. Lebih kurang keledai lah itu. Jangan ikuti jejak langkah orang Yahudi dan Nasrani. Apalagi Al-Quran punya keistimewaan yang tak ada dalam Taurat dan Injil. Sampai hari kiamat tidak boleh dipalsukan. Ayat 9 surat Al-Hujr. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Quran dan sesungguhnya kamilah yang memeliharanya daripada pemalsuan. Hadirin dan hadirat, sebenarnya ada lagi topik nak kita bahas. Tapi Ustaz anggap kita sudah tahu semuanya. Itu sebabnya secara ringkas Ustaz nak sebut bahagian yang terakhir, puasa tetapi tidak mendapat ampunan. Apa dia Pak Ustaz? Ringkasnya macam ini. Pada suatu hari Nabi naik mimbar. Tapi anehnya pada kali itu setiap anak tangga mimbar ada tangga. Zaman Nabi ada 3 anak tangga untuk naik ke mimbar. Setiap naik anak tangga, Nabi ucap amin. Naik lagi amin, naik lagi amin. Setelah berkhutbah, berpidato, memberi tazkirah, Nabi turun. Nabi dikerumuni oleh para sahabat. Hadis ini segelintir daripadanya. Ustaz ingin baca yang lengkapnya. Baginda dikerumuni oleh sahabat lalu bertanya, ya Rasulullah, sami'na minkal yaum ma kunna nasma'. Pertama kali hari ini kami dengar Tuhan berbuat yang sebelumnya tak pernah kami dengar.
Yaitu tuan naik tangga mimbar ucapkan amin 3 kali. Amin, amin, amin. Ada apa ya Rasulullah? Coba dengar baik-baik. Hadis sahih menurut Ibnu Hibban. Yes. Jawab Nabi, ketika aku akan naik mimbar tadi, malaikat membisikkan padaku, Ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lahu. Faqultu amin. Ketika aku naik anak tangga pertama, malaikat membisikkan padaku, sungguh celaka orang yang mendapat bulan Ramadan. Tapi begitu berakhir Ramadan, dosa-dosanya tidak diampuni oleh Allah. Itu doa malaikat. Lalu aku amin. Kabulkan doa malaikat itu, ya Allah. Naik anak tangga yang kedua. Ba'uda man dzukirta indahu falam yusalli alaih. Sungguh celaka orang yang apabila namamu, hai Muhammad, disebut di depan mereka, lalu mereka tidak sambut dengan salawat dan salam. Nabi Muhammad lagi-lagi aminkan. Perkenankanlah doa malaikat itu. Jadi yang diaminkan oleh Nabi itu rupanya doa malaikat. Yang para sahabat tak dengar. Nah yang ketiga, Ba'uda man adraka abawahi au ahadahuma falam yudkhilahul jannah. Faqultu amin. Ini yang ketiga. Sungguh celaka orang yang mendapati ibu bapaknya yang sudah lanjut usia atau salah seorangnya masih lagi hidup, yang satu lagi telah meninggal dunia, lalu kedua-dua ibu bapaknya tidak menjadi penyebab dia masuk syurga. Lalu aku sambut lagi doa malaikat itu dengan amin. Bila kita nak bahas panjang ini, Ustaz ambil dari bawah. Rupanya ihsan pada mak bapak, berbuat baik pada mak bapak, itu adalah cara yang paling baik untuk masuk syurga. Yang kedua, apabila nama Nabi Muhammad disebut, sambut dengan selawat dan salam. Apakah melalui secara live atau melalui tazkirah di dalam televisyen, atau kita dengar dalam radio ada ceramah menyebut, telah bersabda Nabi Muhammad, sambut dengan selawat dan salam. Nah, yang menjadi target kita dari 3 amin tadi, Rasulullah mengaminkan doa malaikat, sungguh celaka orang yang mendapat bulan Ramadan. Tetapi begitu berakhir Ramadan, dosa-dosanya tidak juga diampuni oleh Allah. Itu sebabnya 14 jenis manusia tadi, tanya balik, saya ini termasuk yang mana satu? Jawab sendiri. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Begitu juga ada orang yang berpuasa tapi hanya dapat lapar dan dahaga saja. Ini banyak hadisnya. Ustaz dah baca sebelum ini. Sila baca lagi. Sebab kata Nabi, Rubba min sa'imin laisa lahu min siyami illal ju' wal atas. Berapa banyak orang yang berpuasa yang tak mendapat apa-apa ganjaran pahala puasanya kecuali lapar dan dahaga saja. Di bahagian akhir sekali buku ini, Ustaz tulis beberapa doa-doa yang bagus untuk kita amalkan dalam bulan Ramadan. Sila amalkan. Tak perlu ya mendapat ijazah Ustaz. Setengah-setengah orang terikat sangat dengan minta ijazah Ustaz untuk mengamalkannya. Malah ada jemaah, Pak Ustaz minta izin, saya hendak hadiahkan beberapa buku yang saya beli dari Ustaz untuk saudara mara kami. Mohon izinnya. Tak perlu. Itu semuanya termasuk dakwah kita. Ustaz tulis ini
tujuannya supaya dimanfaatkan. Bukan oleh Anda saja. Anda ada orang yang Anda sayangi. Hadiahkan. Insya Allah itu semua akan menjadi amalan Anda berlipat ganda. Hadirin dan hadirat, ingat ya, buku ini sudah selesai. Kita sambung Sabtu akan datang dengan buku ini. Atau Selasa yang akan datang mungkin dengan buku ini. Sebab buku puasa Ramadan ini yang telah berlalu, kita gunakan dua kali, Selasa dan Sabtu. Berikutnya, karena pendinding ini juga bukan hanya pendinding rumah, juga pendinding pengantin, juga pendinding bayi atau baby dari gangguan syaitan, juga memerlukan masa untuk dibahas dengan lebih detail. Pak Ustaz, di sini ada beberapa pertanyaan. Ustaz, coba jawab semampu yang boleh. Kalau ada yang belum terjawab, minta maaf. Kita jawab esok insya-Allah. Pak Ustaz. Saya ada mendengar ceramah dari seseorang ustaz tentang VVIP. Very, very important person. Maknanya orang yang sangat istimewa di sisi Allah di akhirat nanti. Mereka dikatakan ahli Al-Quran. Betulkah dan siapakah ahli Al-Quran? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz jawab secara singkatnya. Dalam hadis sahih riwayat Imam Ibnu Majah dinilai sahih oleh Syekh Nasaruddin Albani. Begitu juga di dalam Musnad Ahmad. Dan menurut ulama hadis lainnya, Syuaib Al-Arnaud, sanadnya hasan, maknanya hadisnya kuat. Apa bunyi hadisnya Pak Ustaz? Bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Coba dengar baik-baik. Inna lillahi ta'ala ahlina minan nas. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai ahli keluarga dari kalangan manusia. Jangan salah faham. Jangan sempitkan makna ahli macam ahli keluarga kita. Sebab dia ada makna tersirat. Inna lillahi ahlina minan nas. Allah Subhanahu wa taala ada ahli keluarga dari kalangan manusia. Qalu ya Rasulullah, man hum? Wahai Rasulullah, siapa mereka? Ahli Allah. Kita dah bahas sebelum ini dalam bab akidah ahli ketika membahas ahli sunnah wal jamaah. Ahli ada dua makna. Ahli dengan makna pakar. Yang kedua ahli dengan makna keluarga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi ahlina minan nas." Sesungguhnya Allah ada ahli dari kalangan manusia. Para sahabat bertanya, ingin tahu, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa ahli Allah dari kalangan manusia?
Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Hum ahlul Quran." Mereka adalah ahli Al-Quran. Ahlullahi wa khassatuh. Mereka adalah ahli Al-Quran. Mereka adalah ahli Allah dan orang-orang khas di sisi Allah. Ini yang dimaksudkan dengan VVVVIP. Very, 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 very important person. Nah, sekarang apa dia penjelasan ahli Al-Quran, Pak Ustaz? Kata Imam Ibnul Qayyim, orang yang membaca Al-Quran, orang yang beriman dengan Al-Quran, orang yang menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup, orang yang suka tadabbur Al-Quran, orang yang mengamalkan apa yang Al-Quran suruh dan jauhi apa yang Al-Quran jauhi, larang, dan orang yang menyampaikan ajaran Quran kepada orang lain. Allahu Akbar. Dan kata Imam Ibnul Qayyim, tidak disyaratkan orang tersebut mesti hafal Al-Quran. Tak. Tapi kalau hafal lagi bagus, itu bermakna dia ada advantage, ada kelebihan tersendiri. Itu sebabnya di dalam kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran, yang 5, tidak ada hafazan. Pertama, imam. Yang kedua, tilawah, baca. Yang ketiga, fahami, belajar tafsir, tadabbur. Yang keempat, amal. Yang kelima, sebar-sebarkan. Dari 5 ini, tak ada hafazan, tak ada. Tapi kita tidak nafikan apabila yang 5 itu sudah dimiliki, hafal pula Al-Quran. Sebagaimana Ustaz beri motivasi kepada tahfiz Al-Quran 30 juzuk di Batam bulan lalu. Anda orang yang paling istimewa. Itu sebabnya tidak cukup hafazan saja, tapi mesti tahu, diiringi dengan akidah berasaskan Quran, akhlak berasaskan Al-Quran. Jadikan Quran sebagai pedoman hidup supaya layak dikatakan sebagai muttaqin. Zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Ustaz berdoa mudah-mudahan kita semua, Ustaz dan para jemaah sekalian yang Ustaz bimbing dalam urusan agama berpandukan Al-Quran, juga sunnah Nabi, akan termasuk ahli Allah. Hadirin dan hadirat, makna ahli Allah ini, ahli keluarga, dikaitkan dengan Allah dalam kaedah bahasa Arab, sesuatu noun yang apabila disandarkan kepada Allah, mesti membawa maksud tashrif wa ta'zim, istimewa, hebat. Contoh, rumah Bilal, rumah imam, hatta rumah PM, rumah TPM, bandingkan dengan rumah Allah. Mana yang lebih mulia? Rumah Allah. Rumah dikaitkan dengan Allah. Buku matematik, buku geografi, buku ini, buku ini, buku ini, dengan buku Allah, kitabullah, yaitu Quran. Mana yang lebih istimewa? Kitabullah, Al-Quran. Itu sebabnya Nabi ketika ditanya, ya Rasulullah,
siapakah nama yang paling baik untuk saya namakan anak-anak saya? Kata Nabi, Abdullah. Abdun disandarkan kepada Allah. Abdullah. Abdur Rahman. Abdur Rahim. Disandarkan kepada Al-Asma'ul Husna. Itu nama-nama yang terbaik. Macam itulah. Kalau ada dari kalangan manusia menjadi ahli Allah, maknanya grup itu grup yang paling istimewa. VVVIP. Very, very, very important person. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Itu penjelasan tentang soalan yang pertama. Soalan yang kedua, Pak Ustaz, saya saat ini sedang berada di Melbourne, Australia. Fatwa Australia, barangkali Islamic Center di sana, memberi fatwa mula puasa Ramadan 2 April. Sedangkan di Malaysia, barangkali 3 April atau 4 April. Kita tak pasti lagi. Tunggu pengumuman pemegang mohor. Orang ini adalah orang Malaysia. Sedang berada di Melbourne. Barangkali beliau akan mula berpuasa di sana. Diisytiharkan 2 April mula puasa. Ustaz tak tahu di sana macam mana cara mereka menghitung permulaan Ramadan. Jika di Malaysia mula 3 hari bulan 4, maka puasa saya nanti barangkali akan menjadi 31 hari. Bagaimana Pak Uday? Mohon pencerahan. Okey. Hadirin dan hadirat, ketika turun ayat 3183-184 Al-Baqarah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi manusia yang bertakwa. Puasa yang diwajibkan itu ayyaman ma'dudat, beberapa hari. Beberapa hari. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang dimaksudkan dengan beberapa hari yang kita diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan? Apa maksudnya beberapa hari?" Ayyaman itu plural dari yaum, bentuk jamak. Ma'dudat, berbilang-bilang. Kewajiban berpuasa berbilang-bilang hari. Sahabat tak faham, apa maksudnya ya Rasulullah? Coba perhatikan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan isyarat. Dengan menggoyangkan dua tangannya, dengan menjarangkan jari jemarinya. Makna ayyamam ma'dudat hakaza, begini. Nabi goyangkan sekali, Nabi ikuti dengan goyangan kedua, Nabi ikuti dengan goyang yang ketiga.
maknanya 30 hari. Wa ahyanan, kadang-kadang, sometimes. Lalu Nabi gerakkan sekali, dua kali, dan kali ketiga Nabi lipat ibu jari kanan. Maknanya, hari yang berbilang-bilang itu pada bulan Ramadan sama ada 30 atau sometimes 29 hari. Oleh sebab itu, bila puasa kita sudah genap 30 hari, jangan puasa lagi. Walaupun di tempat kita berada itu masih lagi berpuasa. Begitu juga apabila kita hari raya lebih awal, sebab kita pergi ke tempat lain, negara lain yang lebih awal hari rayanya. Memang pada hari itu jangan puasa, karena hari itu adalah satu Syawal untuk negeri itu, tapi anda mesti qada minima satu hari, supaya menjadi 29 paling kurang. Atau menjadi 30, 2 hari. Kalau puasa baru hanya 28. Sebab kebarangkalian Ramadan itu dua kemungkinan saja. Kalau tidak 29, 30. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kembali kepada apa yang ditanya oleh Datuk Ghazali, kalau tak salah nama beliau, yang sedang berada di Melbourne. Panduan dalam beribadat, khasnya puasa. Puasa bermula menurut di mana kita sedang berada, bukan berdasarkan warga negara. Bila negara kita Malaysia menetapkan 3 hari bulan, sedangkan di Melbourne 2 hari bulan, puasa di Melbourne 2 hari bulan. Sebab panduan umum dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Berpuasalah kamu karena melihat anak bulan, dan berhari rayalah kamu juga karena melihat anak bulan. Itu ukuran dulu. Lihat anak bulan. Cuma Nabi teruskan hadis itu. Fa in ghamma alaikum syahru Sya'ban. Fa in ghamma alaikum. Apabila pada 29 Sya'ban itu cuaca mendung, banyak awan langit, sehingga anak bulan tak nampak. Lalu apa kata Nabi? Fa akmilu iddata Sya'ban 30 yaum. Bila tak nampak anak bulan, maka sempurnakanlah bilangan bulan Sya'ban menjadi 30. Oleh sebab itu, bila 29 Sya'ban tak nampak anak bulan atas sebab-sebab tertentu, maka esok jangan berpuasa. Anggap saja esok 30 Sya'ban, lusa baru berpuasa. Itu yang dipanggil dengan hari syak, yang dilarang oleh Nabi kita berpuasa. Ingat ya, hadirin dan hadirat, tidak ada istilah bila dapat 29 hari puasa Ramadan, kononnya tidak sempurna, tak timbul. Kalau Ustaz tidak salah, 10 kali Nabi SAW dapat puasa Ramadan, 10 kali. Sebab kewajiban puasa ini bermula daripada Madinah.
Di Madinah Nabi berada selama 10 tahun, maknanya 10 kali Ramadan. Dari 10 kali Ramadan, hanya 2 Ramadan saja yang genap 30 hari. 8 Ramadan semuanya 29 hari. Kita pula punya istilah kalau 29 kononnya tak sempurna. Salah. Jadi kembali kepada pertanyaan Datuk Ghazali tadi dari Melbourne. Berpuasalah Datuk. Sesuai di mana Datuk berada. Kalau di sana memulai 2 April puasa. Andai kata balik nanti, sudah genap puasa 30 hari barangkali. Ternyata di Malaysia belum lagi berakhir Ramadan. Masih puasa. Untuk hari itu tak payah berpuasa. Sebab Nabi hanya beri 2 alternatif. Sama ada 29 atau 30. Begitu juga sebaliknya. Andai kata balik di Malaysia, ternyata puasa kita baru 28. Hari itu jangan berpuasa, tapi wajib qada. Karena puasa pada 1 Syawal hukumnya haram. Ada 4 hari yang haram berpuasa. Idul Fitri 1 Syawal, Idul Adha 10 Zulhijjah, dan 3 lagi hari Tasyrik, yaitu 11, 12, 13 daripada Zulhijjah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan saja supaya jangan ternanti-nanti bagi yang bertanya. Pak Ustaz, saya dapat penjelasan ini tentang kelebihan Al-Quran ketika kita berada di dalam kubur. Ada lebih kurang 10 macam oleh Ustaz berkenaan. Quran nanti akan dapat bela kita ketika ditanya oleh Munkar wa Nakir. Al-Quran begini, begini, begini. Memang Al-Quran sangat banyak membantu. Itu sebabnya Ustaz pernah jelaskan ketika membahas buku jawapan tepat terhadap pertanyaan Munkar wa Nakir. Apabila semua pertanyaan Munkar wa Nakir dapat dijawab, Man Rabbuka? Rabbi Allah. Wa man nabiyuka? Muhammad bin Abdullah. Wa ma dinuka? Al-Islamu dini. Dah betul. Tapi ingatnya, jawaban itu sebenarnya amalan yang jawab. Sampai di mana kita telah melaksanakan kewajiban kita terhadap Allah. Itulah jawaban kita. Sampai di mana kita telah melaksanakan sunnah Nabi. Itulah jawaban kita. Sampai di mana kepatuhan kita terhadap ajaran Islam. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Itulah jawaban kita. Sebab pada hari itu Allah sebut dalam surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan kunci mulut mereka. Yang akan menjawab soalan-soalan kami adalah tangan-tangan mereka. Mulut ditutup, tangan akan jawab, kaki akan jadi saksi. Kata ulama tafsir itu memberi makna amalan kita yang jawab, bukan mulut. Nah, pertanyaan yang keempat, Munkar wa Nakir. Wahai si fulan, kau dapat jawab semua soalanku. Min aina wa ma ilmuka?
Maknanya, min aina akhasta hadhil ajwibah? Dari mana jawaban-jawaban itu semua kamu perolehi? Coba dengar. Jawaban si fulan yang telah lulus dengan cemerlang. Qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu. Karena dulu di dunia aku baca Quran dan aku benarkan apa yang ada dalam Quran, semuanya benar belaka. Aku fahami Quran dan aku wasaddaqtu, dan aku benarkan dalam tindak tandukku. Suruhan-suruhan Quran aku laksanakan, larangan-larangan Quran aku jauhi. Ini memberi isyarat Quran yang kita dekati selama hayat di kandung badan sangat menolong kita dalam alam kubur nanti. Adapun tentang 10 perkara itu, Ustaz lihat ada yang sahih dan ada pula yang Ustaz tak tahu kedudukannya. Sebab first time Ustaz dengar. Tapi Ustaz yakin ada beberapa yang tidak sahih. Wallahu a'lam. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, batalkah puasa kita? Bagi orang yang buat swab COVID-19, swab, cucuk hidung, cucuk tekak. Hadirin dan hadirat, para ulama fiqh berbeza pendapat. Bagus Ustaz sebutkan sajalah di sini. Ada yang mengatakan batal, memasukkan sesuatu dalam rongga. Ada pula yang berpendapat tidak batal. Sebab itu hanya dalam rongga, betul, dalam rongga hidung, rongga tekak. Sebagaimana kita apabila memasak sedangkan kita berpuasa, kita boleh masukkan pada lidah tapi tidak telan, sekedar ingin rasa. Itu tidak membatalkan. Apalagi tidak sampai kita telan ke dalam. Yang dicucuk tersebut akan ditarik balik. Hanya anda ambil air liur atau lendir yang ada pada kerongkongan. Minta maaf, Ustaz cenderung kepada tidak batal. Pendapat ada dua, ada batal, ada tidak. Ustaz cenderung dengan pendapat yang mengatakan tidak batal. Bukan pendapat Ustaz, cuma Ustaz hanya condong memihak kepada pendapat tidak membatalkan puasa. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jangan lupa esok pagi kita ada kuliah subuh dan kuliah duha. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, topik pada pagi ini sangat bagus dalam rangka membimbing kami agar menjadi orang yang dapat memanfaatkan masa dalam Ramadan yang akan datang dengan sebaik-baiknya. Tidak termasuk ke dalam salah satu dari 14 jenis manusia tadi. Jadikanlah kami, ya Allah, sama ada puasa siangnya atau qiyam pada malamnya, semata-mata didorong oleh iman dan mengharap ganjaran yang besar dari sisi-Mu di akhirat nanti. Sebab dengan bersikap demikian, kami layak mendapat pengampunan segala dosa masa lalu. Ya Allah,
Kami mohon dilindungi dari menjadi manusia yang mendapat bulan Ramadan, tetapi begitu berakhir Ramadan, dosa-dosa kami tidak juga diampunkan. Na'udzubillahi min dzalik. Sebagaimana yang didoakan oleh malaikat, yang diaminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami sungguh takut, ya Allah, jadi insan yang demikian. Sebab yang berdoa itu adalah malaikat, makhluk yang tak pernah buat dosa. Dan yang mengaminkan pula adalah manusia yang paling baik, penghulu semua Nabi dan Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, lindungilah kami dari jadi manusia seperti itu. Ya Allah, doronglah kami untuk menjadikan Ramadan kali ini sebagai Ramadan yang terbaik dalam hidup kami. Melebihi, lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang telah berlalu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.